أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга. Вежарий, йижарий. ХӀинца тӀаьхьара аша боху чу даьлла долчу къамелан хьокъехь вистхила лаьара суна. Вай историяхь а, вай дахарехь а, вайн дагайогӀуш йолчу историяхь цхьа хьуьлла кӀорге вай ца кхийдича, диъ-пхиъ бӀешарахь вайчара яздина, вайга иштта хьакхаьчна долчу хӀуманна тӀехь вай къам къийсамехь лаьттина ду. Оцу къийсамехь дуьххьара уггар хьалхарчу декъехь оцу, и цхьа оьрсий буьйцур бу вай, гӀазкхий, оьрсий. ГӀазкхий буьйцур бу, хӀунда аьлча оьрсий уже дӀадаьлла, къам дӀадаьлла дуккха хан ма ю, хӀинца биснарш гӀазкхий бу. И гӀазкхий уьш муьлш бу? Цкъа хьалха вай оцунна дерг аьлча хуур ду вайна, хӀинца оьрсий ца биснийла, тахана берш гӀазкхий буйла. Соьга а тхан дас, Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна, тхо дукха кегий долчу хенахь иштта и хаттар дира цо тхоьга, дац, ас хьалха цкъа хьахийна моьттуш ву со иза. ГӀазкхи мила ву аьлла, гӀазкхи мила ву хаьий шуна аьлла. ТӀаккха, ну, тхо кегий бераш ду, тхайна хаарехь, хӀетахь вай цӀера дохийна, вай юхадирзинчул тӀаьхьа ярташкахь, Мартан тӀехь цхьацца барх гӀазкхи, барх бисина Ӏаш бара уьш шайн школехь, школехь хьехархой бара, тӀаккха иштта цхьацца нах вайн оцу юххехь а, больница елахь, поликлиника елахь, цигахь бара. Ну, оха элира, хӀун яхьа дина, Нина Максимовна гӀазкхи ю, там, Алексей Константинович гӀазкхи ву, хӀара гӀазкхи ву, Иван Петрович ву, Иван ву аьлла. ТӀаккха цо элира, иштта хила а мега и. Амма гӀазкхи мила ву хаьий шуна, кхин мила ву хаьий шуна гӀазкхи? ГӀазкхи шен орамах дӀа мел хаьддиг и гӀазкхи ву шуна аьлла. А тахана хӀара хӀинца и чалахь бинарш буй, я церан цхьа а орам бац, бийца дай а бац, цхьа а хӀума а дац, болуш берш а, вайн дукха герга кӀорге вай кхойчу а вайна хаьа церан, цара юьйцуш йолу церан и дворянство, важа, и церан мичара хилла, уьш муьлш бу хаьа вайна. Тахана цара буьйцуш болу шаьш, уьш дозаллаш дан гӀерташ болу Ӏилман дай, яздархой, массо а уьш муьлш бу хаьа вайна. Цундела вайна тахана атта ду и, тахана хӀинца вайна буьйцуш берш, вайна юкъахь лелаш берш, хӀокху чохь лелаш берш гӀазкхи бу. Ткъа оцу гӀазкхашца вай къам тӀамехь лаьттачу хенахь, дуккха а доьлла, тоьлла къонахий дӀа а кхелхина вай, дӀа а бойла вай. ХӀора этапехь, хӀора муьрехь ду, шен-шен замано цхьа тоба гӀаттош хилла, цхьа къонахий кхуьуш хилла, оцу къонахаша и къийсам дӀахьош хилла. И къийсам уггарелла а цхьа чолхе хан тӀе а кхаьчча, оьрсаша олуш ду-кх, хӀинца цхьа момент истины дац, хӀара хӀун меттехь хӀинца хӀара хада а, нисдала а дезаш ду хӀара, чекхдала дезаш ду хӀара къийсам, вайнехан къоман толамца а чекхбала безаш бу хӀара къийсам аьллачу хенахь, оццу юкъахь оцу гӀазкхашна вайна юккъера нах карабеш хилла-кх царна, хӀара вай къийсамехь вайна тӀехь толам баккха. Вайна юккъера нах, цӀераш йолу нах карийна царна, доьналла ду бохуш, оцу нохчаша авторитеташ лелийна нах карийна царна. Уьш вай хӀинца тахана а бийца а вайна хӀинца, тахана вайна дагадогӀучу хӀуманца а вайна хууш ма дуй иза, дац? Харачой Зеламхин кӀант НКВД служить дина ву. Харачой Зеламхин кӀант. ТӀаккха вай эвлаяий, вай устазий, АрсановгӀера, церан доьзал уьш муха хилла, мичахь кхаьчча, вай эвлаяъ дакъа делла волуш волу оцу эвлаяъ деди кӀанта, уьш НКВД хилла. Оцу гӀазкхаша вайн юккъера кхиош хилла уьш, дац. Цхьа цӀераш йолчу нехан тӀаьхье юй, иза ерзош хилла цара, шайгахьа а бохий, оьцург оьцуш, кхеро, кхеравеш, иштта оцу шайгахьа а бохий, вай къоман тӀехь шайна и толам баккха аьтту лехна-кх цара. ТӀаккха хӀинца хӀара вай хьехош волу хӀокху фигурант хьокъехь Абузар вуй, Айдамиров. Вайна чӀогӀа дика дагадогӀу-кх цо и кинчка яздина, еха буьйсанаш цуьнан араяьллачу хенахь, нохчийн къоман цуьнга хилла болу ларам, цуьнца хилла долу ваша, цуьнца хилла долу, цуьнгахьа хилла ларам, цуьнан хьаладаьлла сий. ТӀаккха гӀазкхаша цуьнан и кинчкаш оьрсийн матте яьккхинарг, 5 туьма хӀетахь дукха ахча дара, и 5 туьма а луш, выкупать еш яра уьш, дӀаийеш яра. ХӀетахь вайна хӀиттина сурт дара-кх иза. ХӀетахь вайна хӀиттина сурт дара, суна хӀинца иштта хета-кх иза, дац. ХӀунда аьлча хан, замано бен. Стаг вала а ле, стаг ван а во, дуьнен тӀе а волу, стаг гӀемет а хӀутту. ТӀаккха стаг вала а лекха. Вайнаха къонах ву аьлла стагана цӀе турпал я къонах, я сийдолу къонах, иллешкахь вай буьйцуш болчу турпалхошна юкъе, Вай дийна а волуш цхьа а къонах вахийтина вац, къонах вахана а вац. ХӀунда аьлча оцу стеган шен дахарехь цхьана минотехь, цхьана муьрехь цуьнгара цхьа къонахалла даьллехь, цхьа къонахалла яьллехь, амма ша Далла дуьхьал вахале, и шегара яьлла къонахалло, и къонахалла юй, иза йицъеш цуьнгара цхьа ледарло хӀума даьллехь, наха дитина. Цунах турпалхо ца хилла-кх цунах, къоман турпалхо ца хилла-кх цунах, вита а ца витина-кх цунах, хила а ца хилийтина цунах. Цундела вай чӀогӀа и вешан хадош болу мах буй, и стаг дийна волчу хенахь оцу стагана я дика агӀор, я вон агӀор, и цхьа мах хадо сихдала ца деза вай. Оцу стеган дахар чекхдаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха и цуьнан дахар чекх муха долу а хьаьжжина, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна, тӀаьхьалонна оцу стагах масал хилийта, цуьнан некъ буй, и цӀена белахь, тӀаккха иза Исмаил Дуда, Жуми Ахтул санна, Тайми Биболт санна, Тайми Биболт санна хьахийра-кх тӀаьхьа цхьацца мо. Но суна оцунах дерг а суна тӀаьхьа ала луур ду. И цкъа а вохкавелла хилла вац. Цо некъ лехна-кх Российцани машар бан, как равнозначный союзник хила. ТӀемашкахь, цо парадашкахь дакъа лийцинехь, цунна цара совгӀаташ динехь, тахана пачхьалкхашна юкъахь и совгӀаташ, хӀокху президентана хӀокхо совгӀат ло шайн пачхьалкхе, лакхара совгӀат, вукхара. Иза хӀетахь дуьйна дан хьайогӀуш традицеш ю уьш. Иза совгӀат ду гӀазкхаша цунна диниг, амма оцу инарлаша цунах лаьцна яздиниг хӀун ду, иза иштта туземчаш бу уьш, шайх, шаьш вай могӀара тарделла царна, шаьш вай иштта союзникаш ду аьлла, иштта и хӀума ду царна дезаш дерг, вай царна кеста хоуьйтур ду, цкъачунна вай иштта поощрять деш ду, амма цул тӀаьхьа вай царна хоуьйтур ду аьлла, иштта яздина история, кехаташ ма дуй, оцу инарлаша дӀакхайкхийтина шайн паччахье. Тайми Биболт иштта ду, тӀаккха хӀинца, ну, кхин цхьа агӀо ю вай, хӀинца хӀокху Абузарах аьлла эр ду вай, лаьцна эр ду вай, хӀинца ас ма-аллара, иштта чӀогӀа ворхӀ вайн дац. ШолгӀа тӀом баьлча дерг ша ду шуна, хьалхара тӀом баьлча хенахь. Хьалхара тӀом баьлча хенахь, оцу гӀазкхаша вайца и тӀом баьккхинчу хенахь, 95-й год, Гилани дийна ву иза. Иза имам Алим-Султанов. ХӀинца юрт, Хоси-Юрт яцара иза? Оцу Хоси-Юрт юххехь йолу юрт яра, я Хоси-Юрт яра, хӀинца суна дага ца догӀу суна иза. Аьшпаш ца беш, юрт дага ца йогӀу суна. И Алсултанов Лом-Ӏела вара вай вице-премьер. Жовхарс хӀоттийна тӀом болчу хенахь, и вадале хьалха ду-кх, и буквально цул тӀаьхьа сразу вада а ведда, дӀакъайла а велара иза. Цунна тӀе вахана со а ву, тӀаккха цу чохь, цу чуьра, цунна тӀекхаьчча, Джохар цига ван везий, ца везий аьлла, Джохарца цхьа хӀума а делла, вахийтина вара со Лом-Ӏелина тӀекхача. Юха суна цигахь хӀара шиъ хьакарийра-кх, Гилани, имами. Имам чӀогӀа воьхна ву иза, чӀогӀа. Иштта оьгӀазвахана, хьажахь, хьажахь бохуш, хӀун хилла, хӀун хилла бах. Иштта шаьш Айдамир, Абузар Айдамир царна къамел деш вара шаьш. Иштта иза а хӀокху вай тӀемалошна луьйш, иштта, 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 иштта. Ша элира, хьажахь, ай, Абузар, ахь хӀун дуьйцу, ахь, и тӀемалой, уьш беллачий бен тӀом соцур болуш бац, уьш байа беза. ТӀаккха ша хаьттира бах Абузарига. Абузар, ахь муха олу, 30 000, ша-м иштта и цифра ван цкъа а 30 000 тӀемало хилла ма ваций, 30 000 тӀемало вай махкахь хиллехьарий, вай тӀом болчу хенахь хиллехь, вай Москва дӀакхочур дара. И 30 000, вай хӀинца тӀемалой, и кегий нах байа бе, 30 000 велахь, и 30 000 вен веза-кх вай, вай къам кӀелхьардаккхархьама, элира цо. Вай хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, иза цо хӀетахь озвучить йина, юха шолгӀа и тӀом дӀабелла, гӀазкхий вай арабеха, вай Ӏедало, юха оцу Алсултанов Лом-Ӏелас айвина, вахвина, хьавалийна, вазвина, короче, вай президентана тӀе а валийна, и хӀун дина, орден елла цунна, юха айвина, лелийна иза дац, вилла вахьа меттиг боцуш. ХӀара шолгӀа тӀом дӀа ма беллинехь, юха оцу Кадыровна юххе а хӀоьттина, оцу гӀазкхаша дина долу хӀума, лелош долу хӀума и къобал а деш, и чу беана тӀом къобал а беш, цу юьххьехь лаьттина ву иза, юха цул тӀаьхьа цара Москва а вигина, Кремлехь цунна хӀун дина, творческий вечер еш. Вай хӀунда бахьана аьлча, вай къам чӀогӀа тамашийна нах ду вай. Вайна вешан юкъахь цхьа харжам бина, цхьа къастам бина, вай и дӀа нис ца дой, КадыровгӀар вай махкахь оьшур бац. ХӀунда оьшур бац? Вай къоман тӀехь зулам дина болу нах буй, церан тӀаьхьенаш вайна хаа а хууш, вайна дага а догӀуш. ХӀинца аса цхьа масал далор ду шуна, Мазлакх Ушаев. И мел къиза стаг хилла, и мел боьха стаг хилла, мел дукха адам хӀаллакдина цо. Цуьнан тӀаьхьенах болу нах буй, шаьш цуьнан тӀаьхьенах ду бохуш, дозаллаш а деш, лаьттина бу-кх вай. Дубинекъе. И Дуба имам волчу хенахь, цуьнан наиб хилла ву иза. Юха цул тӀаьхьа гӀазкхийн низам кӀела а вахана, оцу махкахь гӀатта, оцу махкахь дӀахӀуттуш болчу муьлхха а маршонна новкъахь болчу боламна дуьхьал лаьттина стаг ву иза. И Дуба эла иштта йиллийтина ма юй, цхьа стратегический меттехь, и цуьнан цӀе а тоьхна, цигахь и гӀап лаьттина дела. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай кхета дезаш дерг хӀун ду? Цкъа мукъана хӀокху вай историяхь леллачу хӀуманна, динчу хӀуманна вай кхоччуш цкъа мах хадийна, и охьа ца дуьллий, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье вай харц новкъахь кхуьур ю вай. Цундела вайна тӀехӀоьттина долчу хӀуманех юкъахь КадыровгӀар а бовр бу, МазлакхагӀар а бовр бу, ДемирхановгӀар а бовр бу, дуккха а иштта ямарта нах бовр бу-кх вайна, хӀунда аьлча хӀинца Ӏаш волу Хамбиев, ас сайн цӀе ларйина, ас сайн сий лардина, сайн цӀе хӀинца иштта бехъяйта йиш яц, хӀун цӀе ю цуьнан хӀинца ерг? Ямартхо ву-кх иза. ХӀун цӀе ларйина цо, хӀун дина цо? А иза вай дӀаала дезаш ду иза. Вай и дӀа а олуш, билгал а даьккхина, охьадилла дезаш ду. Оцу Гишаев Мусас цхьа киншка яра цуьнан «Знаменитые чеченцы» аьлла. Дуьххьара дӀаволалучу хенахь, иштта дӀаволавелла и цхьа хьалха исторический личность аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун хилла? Оцу тӀехь ахча даккха волавелла и, Дала декъала войла иза. Дала гечдойла цунна а, тӀехӀоьттина долчу вайна а. ТӀаккха шена 500 эзар дара, хӀинца суна ца хаьа суна, 500 эзар ду и, 30 эзар ду и. И делла волу стаг а оцу знаменитый, хӀун яхьа дина, «Знаменитые чеченцы» оцу киншка юкъа а вогӀуш, тӀаккха и хӀун дара? Иза и хилла, и знаменитый сий дала вай къонахий, церан сий дайар ду иза, дац. Уьш хӀокху тӀехь, тахана оцу Москва Ӏа а гӀой шуна, оцу гӀазкхий шайна хӀуъу дича а мага а мега, шайн цара и сом даккхийчхьана Ӏаш болу нах бу шуна ас буьйцуш берш, ас мес берш а, Москва Ӏаш болу нах бац шуна буьйцуш берш. Но оцу книги юкъа бан гӀиртинарш дукхах берш и нах бу. Оцу гӀазкхаша вай къоман тӀехь хӀуъу дича а меган долу нах бу, уьш бу уьш. Вай и бохург хӀун ду аьлча, тахана, да, вай ваьшна юкъахь вай маслаӀат лоьхуш ду, барт лоьхуш ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вайна и кара а дийр ду, маслаӀат карадийр ду, барт а карабийр ду вайна. Но вайна, вай кӀайниг кӀай ду олуш, Ӏаьржаниг Ӏаьржа ду а ца олуш, оцу историяхь, вешан историяхь лелла долчу хӀуманна вай мах хадабар вайна ца хаахь, вай хӀокху ваьшна тӀехь латтош долчу къизаллина, вайна тӀехь хӀора пхеа шарахь доккхуш долчу эр дуй гӀазкхаша вайна тӀехь доккхуш долчу, цу кӀелара довлалур дац вай. ХӀунда аьлча оцу гӀазкхаша вай къоман тӀехь толам вайна юкъахь бу бохуш болу нах, царна тӀе а тевжина, церан гӀоьнций бен вайна тӀехь толам цаьрга баккхабелла бац цкъа а цкъа. ТӀаккха оцу нехан нах, и нах буй церан, вари дена тӀера хьадуьйладелла, церан тӀаьхьа тӀейогӀуш, тӀаьхьенна тӀекхаччалца вай и нах бовзийта безаш бу. И нах бовза безаш бу. Оцунна тӀехь вай бан безаш болу болх буй, иншааллахӀ, Дала мукъалахь вай и болх бийр бу, болх беш ду, Джовхарс шен хенахь цхьа билгалдаьккхира ши жайна. Даймехкан гӀазот жайний, мунафик жайний аьлла. И мунафик бохург вай и лелор дац, вай Делах даьхьар дац вай, и дан Джовхар ша элира, и Дала лардойла вай хӀокху жайни тӀе цӀе яздарх аьлла. ХӀунда аьлча оцунах долуш долу жоьпалла хаьара Джовхарна. И хьалха ша и олучу хенахь цунна и хууш ца хилла, амма жимма хан яьлча, замано нахаца, иштта оцу Ӏилманца дерг, бусалба динца дерг а вайна цхьана дийнахь сразу довзуш ма дац иза. Цунна хан еза. И шена девзинчул тӀаьхьа цо и элира цунах. Цундела вай тахана турпалхой гӀазот жайна, турпалхой жайна, даймехкан ямартхой жайна юкъадаккха дезаш ду, и яздина охьадилла дезаш ду. ХӀунда аьлча тӀаьхьа тӀейогӀучу заманна Ушлакх Мазаев мила вара, иза вай нохчашна хуур ду. КадыровгӀар муьлш бара хуур ду. Тахана оцу гондахьа хьийзаш долу и жӀаьлеш дуй, уьш муьлш ду хуур ду. Вай тахана и охьа ца диллахь, и хуур дац. ТӀаккха юха а цхьа момент, цхьа хан тӀе ма кхаьччинехь, вай къоман ямартло а еш, церан тӀаьхье гӀоттар ю. Я церан тӀаьхье ца гӀаттахь, кхин нах гӀоттар бу, хӀетахь хӀокхара хиллачунах масал а эцна дуй. И чӀогӀа лазаме хӀума ду иза, чӀогӀа экам хӀума ду и. Вай чӀогӀа ларамца, хьекъалца, кхетамца нисдан дезаш хӀума ду иза. Тахана вай вешан юкъахь мукъана вай, тахана вай тӀебеана болу, вай дуьнен тӀера дӀадовлале, вай хӀокху лелла долчу хӀуманца мах хадийна охьа ца диллахь, вай тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьалонна, тӀаьхьенна вай еш ерг ямартло ю. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала ямарт хилар лардойла вай. Дала ваьшна хӀокху хьалабаьккхина, билгалбаьккхинчу новкъахь чекхдовлар лойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.